Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous nous réunissons en présence du Très-Haut, le cœur rempli de gratitude et de courage, pour proclamer avec foi la puissance du psaume 18, une déclaration de protection, de délivrance et de victoire. Le psaume 18, nous voyons David exalter le Seigneur avec un amour profond et une grande révérence, après avoir été délivré des mains de ses ennemis. Il reconnaît Dieu comme son rocher, son bouclier, sa forteresse inébranlable. David chante un Dieu qui entend le cri de l'affligé, qui se lève dans sa majesté et vient au secours de ceux qui l'aiment et le cherchent. Quand tout semble s'écrouler, quand l'angoisse nous serre le cœur et que les ténèbres s'approchent, le Seigneur agit avec puissance. Il fend les cieux, resplendit de sa gloire et tend la main pour nous sauver. Avec lui, nous franchissons les murs, nous sautons les abîmes, et nous sommes relevés avec force et honneur. Si vous ou quelqu'un que vous aimez a besoin de force, de délivrance ou de guérison, écrivez son prénom dans les commentaires. Unissons notre foi et intercédons ensemble. La prière a le pouvoir de faire bouger les cieux, de briser les chaînes et de détruire tout mal. Maintenant, avec nos cœurs fermes et confiants, élevons notre voix vers notre Dieu de puissance et de gloire. Dieu très haut et tout-puissant, j'élève ma voix vers toi en ce jour prosterné devant ta majesté, cherchant refuge sous les ailes de ta gloire. Tu es ma force, mon rocher solide, mon libérateur invincible. Aucune puissance dans l'univers ne peut se comparer à toi. Tu es le Dieu qui arrache du gouffre, qui entend le cri de l'affligé et qui se lève avec colère pour défendre ceux qui t'aiment. Comme il est écrit dans le psaume 18, « Lorsque les vagues de la mort m'entouraient et que les liens de l'enfer voulaient m'enchaîner, j'ai crié vers le Seigneur. Et lui, depuis son saint temple, a entendu ma voix. Ô Dieu, aucun cri de détresse n'échappe à ton oreille. Mon cœur s'appuie sur toi, Seigneur, car tu es mon rocher éternel. Quand mes ennemis m'encerclent, quand le mensonge se dresse comme un mur, quand la calomnie se répand comme un poison, je me cache en toi. Tu es mon refuge, mon bouclier, ma tour élevée. Aucune flèche ne peut m'atteindre lorsque je suis sous ta protection. Aucune langue mensongère ne prévaudra contre celui qui se réfugie en toi. Combien de fois, Seigneur, les forces du mal ont-elles tenté de me faire tomber? Combien de fois ont-elles conspiré dans l'ombre, préparant des pièges en secret? Mais j'ai placé ma confiance en toi. Tu es venu des hauteurs célestes, porté par des chérubins, enveloppé de nuages sombres, lançant des éclairs et détruisant toute œuvre de l'ennemi. Quand tout semblait perdu, ta main m'a rejoint et m'a tiré des grandes eaux. Dieu saint, lorsque l'injustice tente d'étouffer, lorsque la méchanceté se déguise en lumière pour tromper les cœurs, pur, je me souviens de ta parole. Tu es le Dieu qui combat pour les siens. Tu es le juste juge qui sonde les cœurs, qui connaît les intentions profondes et qui dissipe tout mensonge par la lumière de la vérité. Nul ne peut te tromper. Nul ne peut se cacher de ton regard perçant. Que tous les armées de l'enfer se lèvent, que tous ceux qui complotent le mal s'unissent, rien ne pourra vaincre ton dessein. Quand on m'accuse injustement, tu es ma justice. Quand on veut m'affaiblir, tu es ma force. Quand on tente de me piéger, tu défais leurs plans d'un souffle. Tu es le Dieu qui me fait franchir les murailles, qui me fortifie pour le combat, qui me donne des pieds de biche pour ne pas glisser sur les chemins escarpés. Seigneur, ton feu précède mes pas, consumant toute obscurité. Ta justice, comme un fleuve impétueux, balaie tout ce qui est faux et corrompu. Celui qui creuse une fosse pour les justes y tombera lui-même. Celui qui lance des flèches de tromperie sera frappé par sa propre méchanceté. Car c'est toi, Seigneur, qui rends à chacun selon la justice. Ce n'est pas la force du bras humain, mais la vérité de ton esprit qui établit l'Éternel. Ô Dieu Tout-Puissant, écoute ma prière. Penche-toi depuis les cieux et viens avec ton bras puissant. Réduis au silence les paroles qui maudissent. Brise les liens cachés, détruis les pactes ténébreux scellés dans l'ombre. Qu'aucune sentence prononcée par des hommes impies n'ait d'effet sur ma vie.
que tout plan contraire soit anéanti avant même de naître. Que ta lumière éclaire chaque zone où les ténèbres veulent s'installer, et que ton nom soit exalté au-dessus de tout. Revêt-moi, Père, de ton armure céleste. Que je sois prêt pour le combat spirituel, protégé par ton bouclier, armé de ta parole vivante. Qu'aucune flèche enflammée de l'ennemi n'ait de pouvoir sur moi. C'est toi, Seigneur, qui m'entraînes à la guerre, qui fortifie mes bras pour tendre l'arc de bronze. Je ne compte pas sur ma force, mais sur la puissance de ton bras qui jamais ne faillit. Conduis-moi, Esprit Saint, guide mes pas sur le chemin de la justice. Donne-moi le discernement pour reconnaître les pièges cachés. Accorde-moi la sagesse pour me taire devant les accusateurs et le courage de me lever dans la prière, car je sais que celui qui se confie en toi ne sera jamais confondu, jamais vaincu, jamais abandonné. Toi, Seigneur, tu examines les cœurs, tu vois au-delà des apparences. Tu sais qui est du côté de la vérité et qui marche dans le mensonge. C'est pourquoi je te crie, manifeste ta justice. Déverse ton jugement sur ceux qui complotent le mal. Lève-toi, ô Dieu, et montre que tu es Seigneur sur toutes choses. Que les vents se lèvent contre les injustes, que les cieux témoignent en faveur de tes élus, que la terre tremble devant ta présence. Même si le monde se dresse contre moi, même si les jours sont sombres et que le chemin semble sans issue, je trouve mon repos dans la certitude que tu es mon Dieu. Ta voix tonne sur les eaux, ta présence brise le cèdre de l'orgueil, ton regard terrasse les méchants et élève les humbles. Je me prosterne devant toi et je te remets tout, mes douleurs, mes combats, mes larmes et mes victoires. Ô Seigneur, tu connais ceux qui complotent dans l'ombre. Tu entends les paroles prononcées en secret. Tu discernes les actes déguisés en bonté, les gestes pleins de venin. Mais je fais confiance à ton jugement. Tu sais quand il est temps d'agir. Tu ne te laisses pas tromper. Quand la coupe des impies est pleine, ta justice se déchaîne, balayant comme une tempête toute œuvre des ténèbres. Tout comme David, poursuivi injustement, obligé de se cacher dans des grottes, de fuir à travers les déserts, sans jamais perdre sa foi dans le Dieu qui sauve, moi aussi, je reste ferme en toi. Je sais que ton temps est parfait. Je sais que tu agis, même dans le silence. Je sais que tu prépares mon élévation, même devant ceux qui attendèrent ma chute. Comme Daniel dans la fosse au lion, je n'aurai pas peur. Même si l'on me jette dans les griffes de la calomnie, dans les mâchoires de la haine, je trouverai le repos dans ta fidélité. Tu enverras tes anges pour me garder. Tu fermeras la bouche de ceux qui me veulent du mal. Tu transformeras le piège en témoignage, l'attaque en promotion, la honte en honneur. Car tu es un Dieu fidèle, et celui qui met sa confiance en toi ne sera jamais confondu. Seigneur, je prophétise la délivrance sur ma vie. Je déclare que toutes les chaînes sont brisées maintenant, que toutes les accusations tombent à terre, que tout esprit d'oppression, toute flèche émotionnelle, tout lien spirituel soit détruit par ta puissance. Le Seigneur est mon bouclier, mon rocher, mon libérateur. Rien ne pourra m'arrêter, car celui qui est en toi est plus que vainqueur. Toute stratégie de l'ennemi est en train d'être défaite en ce moment même. Toute sentence contraire est annulée par le sang de l'agneau. Toute calomnie est exposée. Toute tentative de m'enfermer est consumée par ton feu. Car lorsque tu te lèves, ô Dieu, nul ne peut résister. La terre tremble, les ennemis fuient, et ta gloire resplendit parmi les tiens. Ô Seigneur, je te loue, j'élève ton nom de tout mon être. Même si les montagnes vacillent, même si les rivières débordent, même si tout semble perdu, je sais que tu es avec moi. Et c'est pourquoi je n'aurai pas peur. Tu me délivres, tu m'élèves, tu me soutiens de ta main puissante et fidèle. Père, reçois mon adoration. Voici ton enfant, criant avec foi, avec courage, avec la certitude que tu es déjà à l'œuvre. Peu importe la taille du combat, car plus grand est le Dieu qui combat pour moi.
Peu importe ceux qui se lèvent contre moi, un seul mouvement de ta main suffit pour faire taire l'ennemi. Aujourd'hui, je déclare, je suis libre, je suis fortifié, je suis protégé, je suis gardé par les mains du Très-Haut. Le Seigneur est mon bouclier et mon salut, ma tour forte dans les temps d'angoisse. Aucune arme forgée ne prospérera, aucune parole de malédiction ne trouvera sa cible. Aucun plan de destruction ne se réalisera, car le Seigneur est avec moi. Et si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Seigneur mon Dieu, mon pourvoyeur, mon soutien, aujourd'hui je me tiens devant toi, le cœur rempli de foi et d'espérance. Je lève les yeux vers le ciel et je te supplie de déverser ton abondance sur ma vie. Tu es le Dieu qui soutient les cieux et la terre, qui abreuve les champs par la rosée du matin, qui nourrit les oiseaux et par les lys d'éclat. Tu es le maître de l'or et de l'argent. Rien n'est hors de ton pouvoir, rien ne t'échappe. Tu connais mes besoins, avant même que je n'ouvre les lèvres. Il est écrit, « Le Seigneur est ma force et mon bouclier. Mon cœur se confie en lui et je reçois son secours. » Et c'est pourquoi je me prosterne devant toi avec confiance pour te crier, « Ouvre les cieux, Père, déverse ta provision sur moi. » Tout ce qui était retenu, tout ce qui a été bloqué ou détourné, tout ce que l'ennemi a tenté de voler à mon destin, que cela soit restauré maintenant par ta puissance, que les chaînes soient rompues, que les liens soient défaits, que la misère soit chassée, car là où ton esprit est présent, il y a la liberté, il y a la provision, il y a la multiplication. Seigneur, brise maintenant les chaînes du manque qui cherchent à m'enfermer. Réduis à néant toute œuvre contraire contre mes finances, contre ma stabilité, contre ma subsistance. Que chaque parole maudite soit annulée, que chaque flèche ennemie soit détournée, car tu es mon Père, et je suis ton enfant. Et comme un Père aimant, je sais que tu prends soin de moi. Ô Dieu, il y a des moments où je me sens cerné par le manque, des moments où les portes se ferment, où les ressources semblent s'évaporer, mais je refuse d'accepter la misère comme faisant partie de ma vie. Je rejette toute forme de limitation. Je déclare que le manque ne régnera pas sur moi, car tu es mon berger, et je ne manquerai de rien. Je proclame que le temps de la stagnation est terminé. Je prophétise qu'un nouveau temps commence, un temps d'avancement, de croissance, de récolte, car celui qui se confie dans le Seigneur ne sera jamais ébranlé. Celui qui sème avec larmes récoltera dans l'allégresse. Père, fais prospérer l'œuvre de mes mains. Que mon travail porte du fruit, que mes projets prennent vie. Bénis le fruit de mon labeur, multiplie les résultats de mes efforts. Que tout ce que je touche fleurisse, que tout ce que je planifie se réalise selon ta volonté. Ouvre les chemins, Seigneur. Enlève chaque pierre, chaque obstacle, chaque retard qui tente de freiner ma marche. Je rejette au nom de Jésus tout esprit de recul, toute flèche de jalousie, toute parole lancée pour freiner mon progrès. Car plus grand est celui qui est en moi que celui qui est dans le monde. Et pourtant, Seigneur, je reconnais, la véritable abondance ne se limite pas à l'argent, mais se trouve dans la présence de ton esprit. La vraie prospérité, c'est la paix dans le cœur, c'est la communion avec toi, c'est marcher selon tes voies. C'est pourquoi je te demande, ne m'accorde pas seulement des ressources matérielles, mais répands sur moi la prospérité spirituelle. Que ma foi grandisse, que mon espérance se fortifie, que mon amour pour toi se renouvelle chaque jour, que mon âme fleurisse dans ton jardin, que ma vie soit un témoignage de ta bonté. Père, tu connais mon cœur, tu connais mes rêves, mes combats, mes projets. Tu connais les semences que j'ai plantées avec larmes, les nuits passées à te supplier pour un signe, les moments où j'ai presque abandonné. Mais malgré tout, ta main m'a soutenu. Même lorsque tout semblait perdu, tu m'as rappelé que le dernier chapitre de mon histoire est encore en train d'être écrit par toi. C'est pourquoi je proclame, le temps de la récolte est arrivé. La terre qui était stérile devient fertile. Les champs fermés s'ouvrent à présent, car il est écrit, ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle pas
elle demeure pour toujours. Ô Dieu de promesses, restaure ce qui a été perdu, 7 fois plus, ouvre les portes qui ont été fermées, fais naître des opportunités là où il n'y en avait aucune, conduis-moi dans des lieux que je n'aurais jamais imaginés atteindre. Répands la sagesse sur mes décisions, le discernement sur mes chemins, et le courage d'avancer sans peur. Car je sais que ta volonté est bonne, parfaite et agréable, et que tu ne m'as pas appelé à l'échec, mais à l'accomplissement d'un dessein éternel. Seigneur, s'il y a des dettes, apporte la délivrance. S'il y a des chaînes financières, brise-les maintenant. S'il y a de vieilles malédictions, arrache-les à la racine. Car le sang de Jésus m'a racheté, et toute condamnation a été effacée à la croix. En toi je suis libre. En toi je suis complet. En toi rien ne manque. Ce qui pesait devient léger. Ce qui était impossible devient témoignage. Père, que ton abondance me poursuive, que ta faveur m'enveloppe, que ton nom soit glorifié dans chaque domaine de ma vie, que ceux qui me regardent aujourd'hui voient non seulement ma victoire, mais aussi ta main sur moi. Car tout ce que je suis, tout ce que j'ai accompli, vient de toi et t'est destiné. Seigneur Tout-Puissant, aujourd'hui je me lève avec foi et je déclare, mon temps d'abondance est arrivé. Les cieux sont ouverts sur ma vie. La pluie de bénédiction commence déjà à tomber. Je marche sur une terre fertile. J'avance selon ta promesse. Et rien, absolument rien, ne pourra arrêter ce que tu as déjà décrété sur ma vie, et pour tout ce que tu as déjà fait, et pour tout ce que tu feras encore, je te loue. Seigneur, je t'exalte, mon Dieu. Je te glorifie de toute la force de mon être, car il n'y a personne comme toi. Personne d'autre ne soutient, ne protège, ne transforme et ne multiplie comme toi. Et c'est avec un cœur reconnaissant, soumis et rempli d'espérance que je te dis, me voici, Seigneur, accomplis ta volonté en moi, plante ta parole en moi et fais fructifier ton dessein dans ma vie. Grand Dieu, je sais que je ne comprends pas toujours tes chemins. Il y a des jours de combat, des vents violents et des courants qui veulent m'emporter. Mais je choisis de te faire confiance. Je choisis de te louer même au cœur du feu. Je choisis de magnifier ton nom, même quand les murailles ne sont pas encore tombées. Car je sais que tu es ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Ta parole m'assure que tu es mon bouclier et la force qui me sauve. Et même quand tout semble perdu, je sais que ta main me soutient. Quand je contemple ta parole, je vois ta puissance se manifester avec gloire. Comme David, entouré d'ennemis et de faux accusateurs, qui t'a crié sa détresse et a été entendu. Il a déclaré que les liens de la mort l'avaient enserré, mais toi, du haut des cieux, tu t'es penché et tu es descendu. D'une voix tonitruante d'un bras puissant, tu as dissipé les ténèbres et ouvert un chemin de délivrance. Tu l'as sorti des grandes eaux et placé dans un lieu spacieux. Aujourd'hui, Seigneur, je prends exemple sur cette foi. Même si le danger s'approche, je choisis d'élever ma voix et de proclamer que tu es digne. Car je sais que le secours vient du ciel et que la délivrance vient de ta main. Dieu, peu importe ce que demain réserve, mon cœur reste ancré en toi, car tu es le roc inébranlable, le bouclier qui me protège, la force qui me fait vaincre. Je n'ai pas besoin de voir le chemin, car ta lumière me guide même dans l'obscurité. Les combats peuvent être intenses, mais ta présence est mon abri sûr. Le monde peut s'écrouler autour de moi, mais en toi, je demeure ferme. C'est pourquoi, de tout mon être, je t'exalte, je te bénis, je te glorifie. Car tu es mon Dieu, mon refuge, mon libérateur. Seigneur, aujourd'hui, je me tiens devant toi, le cœur brisé, car je sais que tu es le Dieu qui entend, depuis son temple, le cri de ses enfants. Quand l'angoisse m'étouffe, quand les vagues veulent m'engloutir, ta voix résonne comme le tonnerre, et toute force contraire s'efface devant ta majesté. Je sais qu'aucune larme n'est oubliée, aucune prière ignorée, car ton
oreille est attentive à mon appel, et de ta droite, tu me relèves au-dessus de mes ennemis. Ô Dieu, il y a des jours où le fardeau est lourd, où l'âme semble sombrer, des moments où les ennemis se multiplient, où les pièges se referment. Et pourtant je me souviens, tu es celui qui rend mes pieds semblables à ceux des biches, qui me fait tenir sur les hauteurs. Tu es celui qui m'enseigne à combattre, qui forme mes mains pour la bataille, et qui me donne la victoire. Je sais que je ne suis pas seul. Tu m'entoures de ton amour, tu me fortifies par ta puissance, tu me soutiens par ta fidélité. Seigneur, combien de fois me suis-je prosterné sans force, accablé par le poids du monde? Combien de fois ai-je pleuré devant toi, incapable de prononcer un mot? Et à chaque fois tu m'as entendu. À chaque fois ta voix m'a rejoint. À chaque fois tu m'as délivré de l'ennemi plus fort que moi. C'est pourquoi je te crie encore une fois. Non pas parce que je doute, mais parce que je crois. Non pas parce que je suis perdu, mais parce que je sais que tu es mon abri sûr. Père, il y a tant de personnes aujourd'hui qui vivent dans l'injustice, la persécution, la peur, tant qui se sentent seuls, trahis, oubliés. Mais je sais que tu n'abandonnes jamais les tiens. Tu tends la main pour libérer, tu brises les arcs des puissants et élèves les humbles. Tu es le Dieu qui éclaire les ténèbres et donne de la force aux faibles. Aucun cri sincère ne t'échappe. Au temps fixé, Seigneur, tu te lèves comme une tempête sainte. Tu ouvres les cieux, tu chevauches les chérubins et tu voles au secours de tes enfants. Ta présence ébranle la terre, ton feu consume les ennemis et ta voix fait trembler les montagnes. Rien ne peut résister à ton mouvement. C'est pourquoi, même si les eaux m'encerclent, je sais que tu m'arraches de l'abîme. Même si l'ennemi me cerne, je sais que tu m'ouvres une issue et me mets en sécurité. Ô Dieu, je viens te présenter tous ceux qui ont besoin de délivrance, de force, de protection. Je viens intercéder pour ceux qui ne peuvent plus lutter, pour ceux dont les jambes vacillent et l'espérance s'éteint. Que ton esprit les renouvelle maintenant, qu'ils sentent ton bras puissant les relever, ton bouclier les couvrir, ta lumière dissiper toute obscurité. Je sais que tu es le Dieu qui me ceint de force et qui affermit mon chemin. Je sais qu'il n'y a point de rocher comme toi. Je sais que, même entouré d'armées, c'est toi qui me donnes la victoire. C'est pourquoi je crie vers toi, je te fais confiance, je me repose en toi. Car tu es mon libérateur, mon bouclier, mon salut. Seigneur, à la fin de cette prière, mon âme s'élève vers toi avec une confiance totale. Je sais que tu es le Dieu qui combat pour moi, qui m'entoure de ton bouclier de salut et qui me donne la force d'avancer. Quand le mal se dresse, c'est ton feu qui le consume. Quand les ténèbres s'approchent, c'est ta lumière qui me guide. Tu es mon général, mon défenseur, le Dieu qui affermit mes pas et entraîne mes mains pour le combat. Même si les hommes veulent m'abattre, même si les ennemis veulent m'humilier, la dernière parole viendra de toi, et ce sera justice, victoire, salut. Comme David, je te crie, Seigneur, que les flèches de l'ennemi soient brisées, que ceux qui complotent le mal contre les tiens soient confondus, que la vérité brille comme le soleil à son zénith, et que ton nom soit glorifié au cœur de chaque délivrance. Car tu es le juge suprême, celui qui sonde les cœurs et connaît chaque pensée. Tu examines les intentions, et tu ne permets pas que le mensonge triomphe. La justice des hommes peut échouer, mais ta justice ne faillit jamais. Il est écrit, « Tu me ceins de force, et tu fais reculer mes ennemis. Tu m'entoures de bienveillance, et ta présence me soutient. En toi, Seigneur, je mets ma confiance. Je sais que même si le mal s'élève avec violence, tu l'anéantis d'un simple geste. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, car c'est le Seigneur des armées qui combat pour moi. » Le psaume 18 est une puissante déclaration de la justice divine. David n'a pas seulement été sauvé, il a été élevé, restauré et honoré par Dieu. Ses ennemis ont été vaincus, non par l'épée, mais par l'intervention puissante du Très-Haut. Et il en sera de même pour nous. La justice viendra.
La délivrance sera totale. Le nom de Dieu sera exalté à travers ce qui, aujourd'hui, ne ressemble qu'à de la douleur, car il transforme la douleur en victoire, les larmes en témoignage et la persécution en honneur. Comme David, restons fermes, même lorsque le ciel semble silencieux, même quand le temps passe sans réponse, notre cri s'élève vers le Dieu qui voit tout. Il se lève pour ceux qui le craignent. Il rend justice aux opprimés. Il entend le cri des affligés et les met en sécurité. Il est notre rocher, la force de notre salut, et que tous ceux qui t'attendent, Seigneur, ressentent ta présence maintenant. Qu'ils soient renouvelés, fortifiés, consolés, qu'ils ne renoncent jamais, car ta justice ne faillit pas. Tu es le Dieu qui relève le pauvre de la poussière, qui brise l'arc des puissants et fortifie les faibles. Tu es celui qui nous délivre des eaux profondes et nous fait triompher, même lorsque tout semblait perdu. Et pour cela, à toi soit l'honneur, la gloire et la louange, aujourd'hui et pour toujours.